Tiag tiag li lawm. Ub, tsis pom li. Tso tso. Noj kiag qhov ntawm no na. Los ze kiag na. Txum pib yom. Me nyuam qhib kiag los. Fwj ntawd khiav thiab ces kawg kav liam. Txum pib. Tseb nplej hauv peb cov no thiab. Noj ntag na. Mov los tso tom no thiab me nyuam. No. Peb puas tau ntxuav tes? Noj kiag li no ntag. Noj no mas hau mas noj no thiaj. Tsis muaj pom tsoom thaij los? Thaij nam. Ua Nplog li. Tsis noj, tsis noj. Cov kawm siab siab los no lawv twb noj. Kuv noj txhua yam, noj. Kuv tib leeg kuv thiaj tsis kam noj nab ko. Koj tsis noj nab na? Peb me noj tsam no, thaum ntawd tsam tsis noj. Haus npias rau thaum noj mov zam li peb tsis tau qaug. Noj haus npias thaum peb yuav tshaib plab thiab qaug. Cas tsis yuav cawv tuaj thiab los yom? Tab npawg Tub kom Tsis qab rooj no npawg Tsuas, kuv cas npawg Tsuas heev zog npawg Tsuas. Cas qab tsis kuv thiab. Peb cov tsis pub chim hais. Txawm tias sawv daws dag ib tug los tus ntawd txhob chim. Kuv li txhob muab kuv tuav tes. Pas tas dag npawg Tub, yog npawg Tub chim yog pas tsev luag nyuaj. Noj tsis qig kiag thiab yom. Kuv yuav yog ob tug os yog thaum twg kuv yog loj zoo kuv noj. Thaij no hnub tsis laib nyob ke los tso rov qab pom. Nco txog nej, nco txog tus tuaj yuav qaib peb noj. Nco tus, yog no yog phem txeeb riam, twb tua qaib no yog tseem phem txeeb riam. Cov twb yuav ua hauj lwm tseem txeeb riam tas zog. Pais tag, 1%. Sib ntsib dua lwm zaus. Coj peb los noj qaib txij li no xwb na. Pais tag lawm.